temani Tuhanta, mulai temanang di hamu amanami, inanami parhalado di Hurianta, GPD Sumanapang dohot sewilayah Samosir, saone nang akan apo sebulu nang luas nang Hurianta. Allahu pakbilalahu kami do balgani holong ni rohani di bata, nama nangan ulot tasadario, marhini kata ni di bata na pinatari parmu, saone nakit nama muka ulot tasadario, ditangiang dohot pangidonmu, anggiak ma ditulupi Tuhanta. Ditumpahi ulau tasadarion nasihat nama muka satu nama dipuli debadato tong nama huraja alanya kamang kaina molati nerohanami pasaton nami maduhamu barhide panoktoron nami molo somoni penon nabu itu terpasahat nami ditortor nami nama silubulubak kita nas maruhamu manami nami perhalado de huyan ngos luhrianta debatama nama nupati amang pal denami asa maksud pahami tu amakta nomor 2 di bata marsiolo polo pakani doh barhalado nehuria nang ruas nehuria asa takas marnas hero hami amang pad nami baik matortor si tortoran nami asa maksud pahami tu di bata doh marsiolo pakami doh barhalado nehuria baik namang nama tu tempat itu debata mulai yang dituatta setawi maka baru na burju jolo suara mahami katulak munate asadok hata nami tua muate saluhut dia ka bere nami di partikian dauli dadok di dalam sikot iba anak pak perweta bacalo pasu pardo ka sarbesa bagas duriai takas tahamalate jala tahalasot di bagasar rohatta aladok tapatuba dang napala napatuduhon adong isibenotta alai dilas ni rohattai asa babinta mamasa mata dewata nuai peneng manor terbahida abang nama lo nami
nang manor terbahami mo na hasutun. Ala perjolo alu-alu pa jamak. Tu dibatasi tu lusada asa ditangi pa pagilon namin. Mula ta abang na malo namin. Gabi mang gabi. Ala ni takasma alu-alu namin orahan namin niyan. Ima tu batara guru panuturi, batara guru patakotan nabi. Ima raja lali anolo singkon natoron, bos sudah raja di hula-hula, mendamang alu-alu tu si. Boleh akan maamak nama lo nabi, asa tu takas. Dia kahasilapan nabi molo tu matok, asa dituturi jala, asa dok padukulan nabi, alu-alu tu batara guru padukulan. Ima pak penguasa ni mana pemerintah setempat. Boleh ate ma nunga di beka muna alu-alu. Saya ditangihon kami nami masubena angka pasu-pasu nang sinalo namin ang kaning. Alani di ronda tua-tua. Siya jur mula-mula, siya jur mula tompa. Parmulan ni huta perserakan di Joma menjadi. Asa menjadi ma dihami halang raon. Menjadi hakabion. Menjadi ma nangaka hatoropon di hajong maon. Alani emang parmula-mula ni huta. Restoro namin ditangya matado-batado. Ima tersingot di alu-alu namin ang kaning. Alaya sa posrohan namin alaw manurusan. Tortor si tortorhon namin sa pura sudon. Baik damang majolo, tortor sompa. Jalamay mausik sompa, si tortor namin. Pura matado-batado. Restoro namin di sopa namin tawat debata di tangiyon domang na malo namin. Asal lihat gabe lihat horas di sudah kami pepara di dompuk datu huru. Apalagi warpung kami surat tak dohon turun namin do ibebere namin. Tarlungobi ma di bodah sutong bolot. Ima anak kon namin na mangalam buru ni rajai. Takas majolo ba namang musik liati. Asa may lihat gabe mga lihat horas kami. Alay molo tumpe sa hali hita taauhong may nang tuluhali. Asa boy sepelwat tuta do alani situasi baik. Beda bang. Sehari baik tak. Sehari mana kata dulu. Sehari baik tak sehari.
pajul mak, tak simpel lima itu. Ayo pajul. Makna sama dia bena boy tarpatu kami biak. Ia tunggak subui doang to, hujalak kami. Doa kang baru. Makna hulak gue gosok kami las marah kamu ate. Mola na dua kena pikir ate boy nai. Jadi nang be, par musi kami. Asal patak kasami jo. Sama dia pengoduk nih, baru main dohok anak nabi. Baik dalam ke nomor tusi, alanya ribu riban.